Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. FDDK ta hopi aktivo e dianan aki. Nos ta tin oportunidat di por a kombersá ku su direktor, ku por konta nos un tiki mas pa lokual ta e Summer Camp, kaminda hopi di e hóbennan di e isla di Kòrsou ku por tin e oportunidat pa asina nan tambe por ta bezig den e temporada aki. Sí, nos tin un Summer Camp, Hulandes vakansieplan, pa hóbennan di seis pa dieseis aña na SDK. Esaki ta kompletamente por nada. E ta riba djamars, djarason i djaweps. Nos a kuminsá e siman aki, e ta bai dura tres siman largu. Awe nos ya kaba nos na djarason. Mañan djaweps ta nos último dia pa e siman aki. Nos ta habri di nuebe ora i meinta pa un or di mèrdia. Meneer Duran, konta nos un tiki, kiko ta wòrdu hasi ku e muchanan durante dus e orario di e kampamentu? Kuantu boso límite ta ku bos ta tuma? E muchanan ta haña algu di kome, di bebe, dus konta nos un tiki di e programa ku boso tin ku e muchanan. Bon, nos tin un programa basta amplio. Nos tin, los bisa, un kantidat di 40 aktividatnan deportivo repartí rondó di SDK, vèlt di futbòl di FFK, e parti di zwembad, plus e parti e hal kaminda bo tin basketbòl ku vòlibòl. E ideanan nos tin, nos tin un kantidat di 87 lider di deporte ku ta para na tur e spòtnan ku ta guia e hóbennan ku nan ke partisipá. Kiko mi por duna bo ehèmpel, nos tin bouncer dilanti, nos tin bouncer di Tio Armando paden den e parti di zwembad, nos tin kayak, nos tin vrijzwemmen. Den e parti di vòlibòl, basketbòl, e ideanan nos nos a konstruí manera un apenkooi. Nos bo por imaginá bo aktividatnan manera turnen i diferente. I tambe pafó nos tin un kancha di basketbòl. Nos tin parti di baiskel tambe, nos tin un kantidat di baiskel ku nos ta bai dal un parkour ku e muchanan patras di STK. Anto den e parti di e futbalvèlt tambe, e grandi, es un futbalvèlt di stadion nashonal, einan tambe nos ta parti e vèlt den diferente pida. Bo tin aktividatnan manera kickball, bo tin trèfbal, bo tin vòlibòl, bo tin hòki. Anto tambe e parti di futbòl di FFK. Einan nos ta dediká kompletamente na futbòl. Nos ta parti vèlt tambe den diferente kategoria ku muchanan por hunga futbòl. Einan tambe nos tin eigenlijk kompletamente na aktividat pa hóbennan. I te awo kuantu hóben boso a haña? Bon, e promé dia nos ta tin 1400, no ta algu ku nos a haña tur dia. Awe ku nos a sera a indiká mi ku nos ta tin 1900 hende. Dus e ta bayendo hopi mas lihe ku nos mes a pensa. E límite, nos ta schat e límite eigenlijk ora nos mira wat e betreft e parti di siguridat. Nos tin siguridat paden, plus nos tin siguridat pafó. Ora e evento kaba, siguridat paden, nos tin dos kompania di security ku ta handle e parti di siguridat paden. Nos ta fuyer tur e hende ku pa drenta aden, pa no drenta ku nada, nos bisa ku no mester drenta kuné. Anto ku e parti pafó, nos ta terminá un or, pero 12 or nos ta haña servisio di VKC ku ta bin duna nos un man huntu ku polis pa nos por, nos bisa ora e grupo sali un or tur hende den porta dilanti ei, nan por kana e fluho, buta e fluho bai na nan lugá, nos bisa trankilmente. I esaki tin un kosto kuné? No, esaki no tin un kosto. Mi tin ku bisa esaki ta danki na e partnernan ku ta Chepi, Maduro en Curios Bank, Refineria Isla i tambe Gobièrnu di Kòrsou ku eigenlijk a buta e fondonan disponibel ku por a trae un proyekto grandi asina aki. Dus hopi no tin ku registrá, e ta bini kompletamente por nada ku su mayor, anto 30 bin bin disfrutá di un fakansi.